나오자니 takuk sono sing tini oro sini kaisa mass gathering mani sini o mass gathering kai saratir prati kaisa YTF TWF pramotha obo haikeno sini tini saratir praganangai sini asa khlayo nogo kasipon tonglak joton phaisok pai bainai tini oro lama Chandrapur jora kerengnai yang hingkai engko jora Bottola yang hingkai Gurkha Bosti jora obo haingnai Cinoro mat bisingo jecak mani bara obo haikeno cinoro tini kebang makai ingnai cino obo kaisa tirparani ba bisoy itihas kaisa salamjangnai obo tini sini o itihas ni bisingtono sini je manthai chini je manthai no sung o bisingtono chung manai chini manthai hingkai Greater Tripura Land o Greater Tripura Land dimantui chini tini obo kaisa ayang Delhi ba kubni des rogo ba chini ayang hayong hakotoni bororok obo naino ba nasigino nugmani bisingtoi chini Greater Tripura Land ni dimano success khaina bagino sung tini obo bubagrani Tidulmung bai kaisa awoi mung khlaijak tongo obon bagino belai khai bubagrano ani khulumung yakpharo bubagrano khulumka o awoi mung bisingtoi chung chini dopharo kuluk tongmani no chini dopharo ngoi tongmani no chini je manthai chini hakamai tongmani ha manthai chini je manthai choktai jotono chung obisitin manan hine ani asa bisas narugo obotino ani dinini kok obon ani kesamu jotono phai kaham krengkai o mas gathering go phai manjak phai teha kaham krengkai thangai janjan nogo thang sogina nungthun ani obon kaisa ichor bogban thani awai mung badi wai mung tong hambai Sentini noro koro nubi mangkana 12 November 2022 sini oro tongo mega mass gathering o tini dal bidal sini jagani Tripura hasteni joto bororokno phailai tonglayo sini o mega mass gathering no successful khlaina ni bagai tai srapsa pore khaina norok nubi mane pura o je sini astabol ni ground obo kuplung ngi thanai tai kuplung mani bisingti bubagra sono tamukok tini kacharnani bubagrani khorang no khnanani bagai bubagrani kok thaino khnanani bagai jaga jagani borok tai srapsa tonghaini phaisok painai tai o successful sini mass gathering ni bisingo sara India o message kaisano thangnai tiprasa thanchangkha tiprasarok tabu khasika tiprasarok mokol phiokjak tai nijini sini baithangni je hawo sum satok pitok sokomorjak tongmani o rights no sung tiprasarok bisi din tai baloklia sung tai sahai no hai segina paisinai abo smai tangino tini o mega mass gathering o jotono phailai tong abon bage ang request khayo je tabukbo phaimai arok Kebangma borok onyo state rogo nai tongnai rok tongo Bangalore hai rogo Delhi hai city rogo nini Rajasthan hai jaga wo Hyderabad hai jaga rogo borok ni torop theke bo ango kokno sanani musungo norok aro tongting suno support khaidi tai joto aro tongnai tiprasaro norok khansa khaiye sini o mega mass gathering o aro tokting norok aro ni borok rok message spread khaidi blai blai ke hambai paithako sar jara ta gari bahainai borong nangtam kok sana musu gari ba hai tongnai rok to sini as par report mamani mote borok tai srapsa tonghaino sok painai ge kaham kerengkhaina phainani ingthu jotono bulai toklai lamo kunu kebeng mu kabangma tongui tongnai haipono sina kebeng mung rokno sungna siya kare kaiseno nahar mung bubagrani o chobo peaceful kaiye walai suglai kari kai naitho tok babe discipline khai sung o program no success khainani 나도 보자가니 800명 사거리 기사 Ambasani
tamne bagai kini nengoro khaini nangka sini o rajoni bagai motha ni jonosabha wo phaimani oro tammo buju nengoro khaimani kam nam buju phaimani no sini kaubasa tonghaklai sini sangsar thikongano kaubasa si tongna nangnai am bagai kaubasa ang phaini ma phai kasal ni panu neng kini omo hai boye sakra o phai bomo hai ma tongjak kaham ni ma tongjak ta jeta oro jebu bagra greater development samani abo neng man to khai jama to kaubasa krai san kakra bata mayang nani kaubasa siong thai tong ikai jara naw khan je o thanjau khai ko borong bagai ni tam kok sanam su ha je taw khan thanjau khai ko borong bagai tam kok san nai thasang ne bagai jukti paramesho ma khlai nai abasi chini sarong chu bukhuni kau nini mong khata ro সম্ভব পদকলয় cha hamai daru to হ্যাঁ আর mo khata ka sa tini ne hol ku ko target 1 lakh se pan ka ba mane ko hai ro ma ton ta basu jor Tabuk joroti to 1/3 already 500 paika scatter dong to ga mato ha paya ko tabuk ba habiri khangkai to yang monjo phaiching ni barricade pung thangana ar chini tebo phai dong ho sung je expect khaimani 1 lakh abo exit khainai abo obo mat pungbayoi pura Agartala lama pung thangnai sengapsek aspek khaito tamni himale mo ekta historical gathering sini survival for existence obo chini bororok tiprasarok bujikha seng survival tongnane chini ostitton bagai seng mo movement mo ekta political dol hinmai achin mo ekta movement tiprasani greater Tipraland obono chini main issue bubagra hinga one last fight erotho mo fight one last bolte sung adai khai yakarnai je political solution constitutional solution sung je adai ungya sak chini one last fight bubagrani je ahban a lokhono puron khaina bagai chini সমস্ত ত্রিপুরা রাজ্যনি যে চিন ত্রিপুরা সারক বখাবাই নিজেনি রাং খরচ খাইয়ে লাইভ রিক্স না আরে ভাই দङ তবে আং অনুরোধ খাইয়ে দङ মিডিয়ার মাধ্যমে যে বরক সুস্থভাবে শান্তিপূর্ণভাবে চিনি বুবাগ্রানি বক্তব্য খানাওই কিফিল মানথং আং মিডিয়া নব নংনি চ্যানেল নব বেলায় হামবাই জানাগো হামবাই Top net tahun tu. Bapa hai ro ni yang sabun satu kalau ro kini bapa hai idea ro bapa hai ro mal kontu suro Puilano norokno ani bukhakte hambaya pharu phum kasangni sabrumni gari se malia ট্রেন যেটা ফাইনায় আবহাওয়া কুপলং ওই থাকা আনি থানি খবর দङ গাড়ি এলাকানি গাড়ি যত গাড়ি কতর গাড়ি যেখান পাইবেকা ব্যাপকভাবে বরফ ফাই দङ তাইসিং আন্দাজা থাকা দাদিনেস যে শুধু ওই আস্তাবল মাঠ সিমিয়া আস্তাবল মাঠ পঙ্গই রাস্তা পঙ্গই একেবারে ইয়াং নাগেরজলা থেকে কুপলংই ফাইনো বরফ খাবানি জায়গা দङ লাগ আমুলতা আবো তো একটা হিস্ট্রিক্যাল টার্নিং পয়েন্ট নঙ্গি থাকা ত্রিপুরা হাওয়া আবহাওয়ায় কোনোদিন ইয়াকো আবহাওয়া হিস্ট্রিক্যাল টার্নিং পয়েন্ট এই হিস্ট্রিক্যাল টার্নিং পয়েন্ট ন চিনি দফানো একটা জায়গাও মুক্তিনি ব্যবস্থা খাইরে নাই জন মোথাংনানি ব্যবস্থা খাইরে নাই চিনি যে এক্সিস্টেন্টनि बागै जों ताबक खालायदों फाइट खालायदों आबो अ जागा जों सगायनाय